ja nii otsustasime teha ka kiire tuike Aafrikasse. Juba oleme tutvunud kolme kohaliku kodanikuga siin, palun saa ka tuttava. Zebra. Taekirjak. Antiloop. Ja tunneme üsna koduselt siin Aafrikas, ei olegi nii parem, kui siin arvan. Oleme siis jõudnud just Kowloon parki, mis on meile siin olnud päevade jooksul väga armsaks saanud. Siin meile meeldib käi ujumas. Olemegi siis tegemas oma viimaseid jalutuskäike siin päevavalgeses Hongkongis. Lähme käime postilis lõdama seljakotid ja juba surme bussi peale. Seda ma pean tõdema väikese kurbuse noodiga hinges. Hongkong on küll meile väga armsaks saanud ja minu mõelest väga lahe linn. Tasub kindlasti külastada. Vaatamata sellele, et siin siuke rahvamass on, siis inimesed ikkagi kõnnivad hästi rahulikult ja ei ole mingit trügimist ja sagimist. Ootame siis oma bussi number A21. Kõikide siltide järgi, mis on siin, peaks see buss olema 10-15 minuti jooksul. Me oleme oodanud keskelt läbi 20 minutit ja seda bussi pole tulnud. Mille tootus suurem viimasena. Läime nüüd ikkagi bussi peale ja hilinemine on andeks antud. Jaa, on tõesti andeks antud sellepärast, et bussihibe on nii usaldavad, nad isegi kontrolli raha üle, mis me neile anname. Põhimõttes see on nagu Eestis annetuskasti, lihtsalt vajad raha sisse ja asi käib lihtsalt usalduse peale. Väga super. Jah, et õnneks meil oli täpne raha olemas, me küll natuke pabistasime, kas meil tuleb välja. Aga peaaegu viimased rahad läksid meil ära. Aga jah. Olime sõitru. Ja nüüd sõidame läbi õhtuse Hongkongi, et väga ilus on, tuled juba põlevad. Ja Siim soovis ka midagi. Jaa, tõesti soovisin ühe sõna saada, et mis meil silma on jäänud selle riisi jooksul, et Hiina rahvaautod on põlevad Tesla Model S, et peale taksad on see kõige enam silma jääv sõiduautod. Hästi elame. Siin kohal sooviks tänada kõiki suurt konsereid. Aitäh Jaanika selle orgaanilise mustika pulgakommi eest. Väga maitsenud. Teetab tutuval. Samuti sooviks tänada oma töökaaslasi selle super seljakoti eest. Tuleb väga palju kasuks. Jõudsime tagasi Hongkongi lennujaama ja nüüd siis võtsime üles oma Singapuri lennufirma. Lennufirmaks on siis Scoot. Peame üles veel õige.